Aujourd'hui, sous la lune argentée, moi, Dédale, fils de Métion et d'Iphinoé, époux de Nausicaa, et ton père, je me lève pour t'adresser ces mots, Icare, mon fils, avant ton départ. Écoute maintenant ce que j'ai à te dire. Un père ne devrait pas voir partir son fils. Non. Le départ d'un fils ne devrait pas précéder celui d'un père. Oui. Mais c'est ainsi. Ton heure est venue. La mort a posé son regard sur toi, mon garçon. Elle t'a emporté. C'est ainsi. Tous ici te pleurent, furieux de ta perte. Laisse-leur leur colère. N'écoute pas leurs plaintes. Et suis ton chemin, Icare. C'est à toi que je m'adresse. Toi qui fis grandir ton père. Sais-tu qu'on nomme déjà la mer où tu chutas la mer icarienne? Fils, combien d'hommes donnent leur nom à une mer? Toi, tu le fis. Qui peut en dire autant? Fais tes adieux aux vivants. Remercie ceux qui t'ont aimé. Ignore ceux qui t'ont haï. Et poursuis ton chemin, mon fils. Tu connais Hécate, la déesse aux 3 visages, reine des sorcières, protectrice des voyageurs que nous invoquions, toi et moi, lors de notre départ d'Athènes. Elle sera ta guide dans l'au-delà. Tu le sais, elle te mènera vers l'apogée des âmes. Ne t'encombre pas, mon fils. Regard fier et cœur léger. Envole-toi vers elle. Sans elle cette fois, sans plume ni cire d'abeille, sans la lourdeur du vent ni la dureté du sol. Ô toi, la meilleure part de moi-même, quand tu auras levé le voile de la peur, ô toi, l'homme qui vola le premier, tu visiteras la clarté des cieux, et l'on se souviendra de toi dans des milliers d'années. L'on te célébrera en assemblée, et l'on élèvera des poèmes portant ton nom. Dois-je te dire adieu? Nous nous retrouverons bientôt, mon fils. Qui êtes-vous? Que faites-vous ici? Ne saviez-vous pas, en passant ces portes, qu'Icare, aux ailes fondues, perdit le ciel pour en gagner un autre? Je connais les discours. J'entends déjà les reproches des assemblées aux masques de vertu, aux accusations diligentes. Oui,
Je suis responsable de la mort de mon fils, responsable de sa chute, coupable de sa mort. Infanticide, pourquoi pas? Je ne le nierai pas. Mais savez-vous pourquoi nous volions, lui et moi? Connaissez-vous la raison qui nous fit prendre le ciel? Et bien avant cela, avez-vous une idée de la suite innombrable d'événements qui me menèrent aujourd'hui aux funérailles de mon unique fils? Laissez-moi en douter. Et laissez-nous vous raconter l'histoire du jeune Icare et de l'architecte Dédale. Non pas pour éteindre vos soupçons, je répondrai devant le juste, mais pour honorer la mémoire de celui que vous êtes venu pleurer aujourd'hui. Ouvrez vos oreilles claires, que ce récit trouve sa voix. Puissiez-vous en entendre la valeur, en mesurer la qualité. Pour vous, je serai donc ici l'Aède, que certains nomment le conteur d'une tragédie dont vous connaissez la fin, d'un chant dont la fréquence élève, et d'un mythe dont la sagesse inspire. Hermès! Ô Hermès, père des lyres, dieu de l'esprit, de la science et des arts, Hermès, puisse ton souffle m'inspirer le chant du vent chaud qui déploya les ailes du plus fameux des hommes qui navigua le ciel. Dans la splendeur d'une plage de Phénicie, pays fertile que l'on nommera Liban, près de la cité de Tyr, la ville enchanteresse, Zeus, maître de l'Olympe, s'éprit d'une beauté sublime, la somptueuse princesse phénicienne qui se nommait Europe. Le puissant dieu des coups de foudre, sous la forme d'un taureau blanc, prit la mer jusqu'à la crête, la belle sur les épaules, l'invita sous un oranger, dévoila sa forme humaine, et le charme fit son œuvre. De cette union naquit Minos, un héritier de sang divin, demi-dieu véritable, mais à l'allure bien trop gourmande, au cœur bien trop cruel, et à l'esprit bien trop vengeur. Minos grandit dans un palais, le palais de Knossos, chez Astérion, son père adoptif, en compagnie de ses demi-frères, Rhadamante et Sarpédon. Mais, quand vint le décès d'Astérion, Minos se tint à l'écart et se mit à prier. J'en appelle à toi, Dieu qui voyage d'un monde à l'autre. Ô toi que l'on nommait Thoth, que l'on nomme Hermès, et que l'on nommera Mercure, le messager des dieux, écoute-moi. Toi, le postier des prières, celui qui délivre les messages intacts, coursier qui ne teinte pas ses missives, transmets ce message à Poséidon de ma part. Dieu au trident du fond des mers, prince des océans et maître des ondes, accorde-moi ton soutien au trône de la Crète. Ô Poséidon, je t'en implore, manifeste aux yeux de tous un prodige. Fais émerger de la mer un taureau,
Je le sacrifierai en ton honneur. Ainsi les mortels sentiront ta puissance. Ils te prieront et te feront des offrandes. Le lendemain, Minos convia ses sujets sur la plage. Mes frères, peuple de Crète, écoutez mes paroles. Oui, nous sommes trois à être fils de Minos. Tous trois héritiers de sang royal, certes. Mais moi seul ai le soutien des dieux dans mon ambition. Poséidon, si tu m'entends, adresse-leur un signe, que leurs yeux éclairés perçoivent l'œuvre de tes miracles. Vous ne me croyez pas? À cet instant, les flots tumultueux frémirent des entrailles des profondeurs, et lentement surgit une masse informe. Une montagne de muscles se distinguait peu à peu quand soudain, un gigantesque taureau apparut. Sa toison brillait d'une blancheur éclatante, 3 fois plus gros qu'un taureau de bonne taille jamais vu par un humain. Peuple de Knossos, voyez-vous à présent? Faites de moi le roi. Si le seigneur des abysses m'exauce, la Crète rayonnera comme aucune autre île de Grèce. N'est-il pas de l'intérêt d'un peuple d'avoir un souverain puissant et que les dieux valident? Minos fut sacré 8 jours plus tard dans le temple de Calcite, où Minos, désormais roi, put célébrer son triomphe. Il dit: l'heure est venue de rendre ce que la mer m'a offert, d'honorer ma parole en sacrifiant la bête qui posa la couronne sur ma tête. Mais Pasiphae, sa femme, intervint. Ô mon roi, vois comme cette bête te donnera richesse et prospérité. Imagine la lignée qu'elle engendrera. Toute la Méditerranée chantera les louanges de tes bœufs incomparables. Écoute ton épouse, le succès te sourira. Minos acquiesça, mena le taureau dans les écuries, et à sa place sacrifia une bête aux cornes fanées. Tromper un dieu, c'est comme planter une lance dans la poitrine d'un géant et attendre qu'il vous pardonne. Minos était plein de confiance, mais il manquait de prudence. Il manquait de respect, et plus gravement encore, il manquait de parole. La colère de Poséidon éclata, plus vaste que l'horizon. La terre se mit à trembler. Les falaises s'effritèrent sous les assauts des vagues. Les ombres couraient dans les ruelles. Minos a offensé le dieu! Le seigneur des tempêtes prépara une vengeance si féroce et si retorse qu'on la connaîtra à travers tous les âges du monde par l'ignominie d'un abîme de ruse. Oh mortels, tremblez! Car on ne trahit pas Poséidon. Sa vengeance vous frappe et son trident ne pardonne jamais. Aphrodite, la déesse amoureuse née de l'écume des vagues, vénusienne beauté à la chevelure de cuir, aux yeux verts d'émeraude et au sourire de l'astre, charmait, d'un vendredi à l'autre, les dieux, les rois et les mortels.
Elle tissait les désirs, unissait les amants, ou commandait au plus grand de ce monde, mais Psyché gardera en mémoire sa jalousie suprême. Hélène de Troie lui devra 10 ans de guerre, et Pasiphae, reine actuelle de la Crète, verra sa honte inégalée quand cette déesse aux 7 voiles aura posé sa malédiction sur son cœur. Dans le palais de Knossos, furieux contre le roi, Poséidon surgit entre les colonnes, déesse de l'amour. Toi qui es plus belle que l'aube, entends ce que je vais te dire. Minos, le roi Minos, héritier de la couronne par mon feu du fond des flots, Minos m'a trahi. Il refuse de me rendre mon buffle en sacrifice. Si sa parole n'a plus de poids, alors il n'est plus rien. Ô Aphrodite, brise son bonheur par ce qu'il a de plus précieux, oxyde sa joie en le privant de son plus grand trésor, sa reine. Ô Poséidon, prince des flots, tu as bien fait de venir. J'aime sentir l'orage gronder et les mots pleins de colère du souverain des profondeurs. Ce fils de la naïve Europe se pense à notre hauteur. Il connaîtra le malheur, fais-moi confiance. Aphrodite se retira dans son cabinet, fit venir une statue de la reine, une mèche de ses cheveux, écrit son nom sur un parchemin, et à la lueur de 7 bougies, commença sa maléfique besogne. Fille du dieu Hélios, et de la nymphe Persée, que ton cœur Pasiphae s'embrase pour le taureau sacré. Dans l'ombre du sort, ton âme s'égare. Tu ne connaîtras le repos qu'après l'union défendue. La formule magique aussitôt prononcée, une flamme contre nature aveugla Pasiphae. Une nuit, les yeux mêlés de honte et de désir, la reine surgit dans mon atelier. Dédale, grand architecte de mon roi, écoute-moi. Que le souffle des dieux t'inspire une chimère. Que ton génie donne forme à la plus belle femelle bovine jamais rêvée par un taureau. Que pouvais-je lui répondre? Elle me suppliait, pleine d'impatience et de folie. La reine à mes genoux, moi, Dédale, le serviteur de son époux. Tes pères ne tarissent pas d'éloges à ton égard. Ta réputation brille jusqu'en Alexandrie, mais as-tu oublié ton exil de la cité d'Athènes? Aurais-tu effacé de ta mémoire le crime ignoble que tu commis envers ton neveu Talos? Reine de noble lignage, je te construirai la plus belle réplique bovine jamais vue par un humain. Regarde ses mains. Ce sont celles d'un artisan dont les fruits seront tes bijoux, ma reine. Je me mets à la tâche de ce pas. Dans mon atelier nocturne, j'entrepris de créer une vache de bois. Je forgeais l'impensable. Mes mains taillaient le chêne. Mes ciseaux sculptaient la bête aux tendons tressés de fils. Et pour tromper le taureau, des sabots finement gravés, une peau cousue de vache et des yeux de verre poli. Pasiphae vit son vœu réalisé, se glissa à l'intérieur, et le taureau, à son tour, trompé par ma sculpture, s'y unit. Et de cette union sacrilège naquit, mi-homme, mi-taureau, le Minotaure. Sa mère nomma Astérion, l'étoilé, celui qui brille comme l'astre. Or dans ses yeux dorés luisait la lueur du trident intarissable du Seigneur des mers, qui rétablira l'ordre entre les dieux
les rois et les mortels. Et le palais de Knossos resplendissait à son tour des reflets dorés de topaz impérial et de citrine ornée, allumant la voûte des cieux, comme si le miroir du ciel nous indiquait que tout ce qui est en haut est si beau, que tout ce qui est en bas, tout là-bas, mais ce palais dessinait des ombres, et dans ces ombres, la bête, enfantée de mon œuvre maudite, se développait, jour après jour. La créature, croissant au soleil, mêlée d'humains et de bovins, devint colossale. Minos en fut confus. Je suis incapable de le tuer. Oui! La honte de ma reine vit en lui, mais Astérion est le fils de ma femme. Il frôle mon lignage. Ce bâtard des cieux vengeurs, je ne puis y verser son sang. Or, je ne peux pas davantage laisser cette aberration errer dans mon royaume auprès de mon peuple. Toi! L'artiste créateur de cette bête immonde, inventeur de mon malheur, c'est toi, Dédale, qui es la cause de la tragédie. Parle, imprudent! Sculpteur d'infortune, cette vache de bois, fruit de ton génie pervers, a fait naître ce fléau qui souille ma couronne. La Crète tout entière murmure mon déshonneur par le crime que tu commis. Ô roi Minos, fils de Zeus, prince souverain, tu parles juste. Mais l'agilité de mon esprit peut encore te servir. Laisse-moi ériger un rempart d'intelligence, un labyrinthe de pierres, si vaste et si retors, que les dieux même peineraient à en trouver l'issue. Là, Astérion demeurera enchaîné par son esprit, invisible à la société des hommes et gardien de son propre enfer. Que tes murs soient aussi solides que ta parole est fragile, Dédale. Tes parents t'ont laissé un nom propre. Fais en sorte qu'il le reste. Car si ton œuvre échoue, si ce fléau s'échappe, ta tête ornera les portes de Knossos, et ton nom sera maudit jusqu'aux confins des mers. Va, et que ton génie rachète ta faute. Comment suis-je tombé si bas? Moi qui aspirais à ériger des cités radieuses, des palais de voûtes célestes, me voilà contraint de créer cet abîme de pierre. Qu'il en soit ainsi. Je sculpterai cet enfer, soit, mais je le nimberai de splendeur. Une œuvre dont la beauté dissoudra les viscosités, dont l'éclat taira les murmures de médiocrité. Athéna, dont la sagesse excelle, connaissait la formule.
La beauté est dans l'œil de celui qui regarde, et si elle n'y est pas, qu'il perce la toile de ses illusions. Alors, le tracé des fenêtres harmonieuses fera naître les lettres de l'être. Et la contemplation ébahie de l'ouverture du temple nous invitera à la réjouissante quiétude du chant clair d'une fontaine, du regard doux de la rosace, ou de l'ombre du mûrier chéri. Quand vous vous promenez dans une ville, vous ne visitez pas sa banlieue. Et pourquoi cela? Pourquoi y préférez-vous sa vieille ville? Pour son charme, peut-être. Et de quel tissu est tissé ce charme, mes amis? Pythagore, qui, dans son école, étudiait les polyèdres et inventa la gamme de musique, maîtrisait la proportion. Il la nomma Phi, en l'honneur de Phidias, un sculpteur dont les œuvres étaient si réelles qu'il devait les enchaîner pour qu'elles ne s'enfuient pas. Eh bien, Phidias, de quel triste disciple hérites-tu aujourd'hui? Ce que tu m'as transmis ne fleurira pas la ville comme nous l'aurions souhaité, mais la noirceur d'une prison d'esprit, un enfer destiné à enfermer un monstre, un être qui n'aurait dû naître, une geôle sauvage qui déchirera les otages du plus pervers cataclysme que connaîtra la terre, la guerre. Ô roi Minos, maître de la Crète, entends le message du simple soldat que je suis, et puisse ta clémence épargner ma vie pour le triste rapport que j'ai à te rendre. Ton fils, Androgée, n'est plus. Un mardi de mars, lors des Olympies, à la lutte, nul n'égalait ton fils. Ses bras vainqueurs soumettaient les meilleurs. La foule l'acclamait en héros, mais sa gloire fut amère lorsqu'il fut mené par ses rivaux devant un taureau indompté. Fauve sauvage à la colère mortelle, qui terrassa ton prince dans le sable, sans cérémonie. Son corps gît désormais sur une terre étrangère. La Crète tout entière se couvre de son deuil. Athènes a versé mon sang. Je verserai le sien. Prépare les armées à la guerre. La flotte crétoise domina l'athénienne. En 5 jours et 5 nuits, la cité à l'acropole déposa les armes aux pieds de Minos, qui prit la parole. Mais où sont donc les fameux hoplites si craints dans toute la Grèce? Égée, le petit roi, a bien démontré la véritable force de ses phalanges. Une main de fer dans un gant de fer. Égée, te rappelles-tu mieux du sort de mon fils à présent? Et vous, Athéniens, placez un genou à terre et prêtez bien l'oreille.
Le suzerain va parler. Tous les 9 ans, lors de l'équinoxe de mars, vous enverrez à Knossos un tribut de 7 jeunes femmes et de 7 jeunes hommes, débordant de vie et de santé, dans les entrailles du labyrinthe, nourrir le Minotaure. Écoutez le sang de mon fils crier vengeance à votre peuple. Défiez ma volonté, et vous serez broyés dans l'étau implacable de la conquête. J'ai dit. Athènes éleva Thésée, le prince aux 2 pères, né d'Étra, reine de Trézène, d'Égée, le roi vaincu, et du dieu des océans. Thésée ne put se résoudre à cette servitude. Je me porte volontaire à ce rituel insolent. Père, vos paroles ne me raviseront pas. Le sang du peuple d'Athènes a bien assez coulé. Ce 3e tribut sera le dernier. Voyant la procession des élus à la mort, Ariane, fille du roi Minos, plus éclatante que son rubis princier, perçut l'amour éternel au premier regard de Thésée, qui en saisit la réciproque. La reine courut dans mon atelier. « Dédale, maître des énigmes, sauve le bel Athénien, je t'en prie. De ton esprit rapide, invente un stratagème qu'il échappe aux assauts de cette bête immonde. Dédale, par ton fils Icare, par le service de ton roi et par les dieux qui jugent, sauve-le, je t'en conjure. Ô Ariane, princesse de Crète, ce labyrinthe, ce maudit chef-d'œuvre, engloutit les pas dans ses replis sans fin. Prends ce fil, Ariane, simple et subtil, noue-le devant l'entrée au tronc d'un robuste pommier. Ton héros descendra dans l'abîme, dénouant sa pelote, affrontera le monstre de chair, et s'il est juste au combat, il remontera le fil de son chemin vers la clarté du jour et vivra son amour auprès de toi. Ariane, va, et que ta constance t'éclaire. Et c'est ce que fit Thésée. Après avoir reçu un glaive de son aimé, il noua son fil à l'entrée du labyrinthe, s'enfonça dans ses couloirs ténébreux, rencontra Astérion, et dès son 5e assaut, esquiva l'animal, et par la force de l'acier, traversa le cou de la bête d'une coudée de fer, terrassant l'ogre de Crète, qui sentit bien le sol, comme si Arès lui-même, dieu des confrontations, avait fini de jouer. Thésée suivit son fil, et dès l'aube, les jeunes Athéniens, accompagnés par la princesse, s'enfurent avec le héros. Mais lorsque Minos découvrit l'artifice, l'alliance de Thésée, d'Ariane et de Dédale, il entra dans une colère complète. Dédale, ô maître des ruses, approche-toi de moi. C'est ainsi que tu me payes de respect? En intriguant derrière mon dos? Et pour le camp adverse? Inventeur de désastres, serais-tu un espion? Agent dormant athénien prêt à me trahir? Et à déshonorer Knossos? Tu mérites la mort, vieux savant fou. Mais, par respect pour ton talent, tu auras droit à un châtiment plus adapté. Dédale, fils de Métion et d'Iphinoé, ta sentence est scellée. Ton nom porte dorénavant l'opprobre. Ta descendance et toi seront prisonniers de ton œuvre, condamnés à errer sans fin,
Ta création devient donc ta prison. Aujourd'hui, t'aligner avec lui son dernier jour de liberté. Bienvenue chez toi, Dédale, à toi et à ton fils, dans les méandres de ton labyrinthe. Là, sur la dépouille d'un soldat. Les proportions sont parfaites. Sens-tu la noblesse de ces passages? La place qu'elle nous accorde. La sodalite étincelle dans cette lumière bleue. Perçois-tu la puissance de cette roche, mon fils? Il ne pouvait en être autrement, Icare. Pourquoi refuser sa forme bovine à une reine? Comment dire à mon roi que je ne construirai pas sa prison? Et quel argument opposer à Ariane, la princesse unanime, contre la ruse qui délivra son bien-aimé? Ou comment éviter l'incarcération éternelle de mon fils innocent? Il y a bien une façon de sortir de cette prison maudite. Père, vous êtes bienvenu en aide à la fille du roi qui fit échapper son amant. C'est vous qui avez construit cette cité fantôme. Il existe bien un chemin. Et vous en avez mémoire. Sans le fil d'Ariane, ces couloirs trompent l'esprit, mon fils. Ce lieu est une spirale close. Mais je n'y suis pour rien, père. Zeus n'a pas voulu ce destin pour ma vie. Nous partions en mer ce jeudi, cartographier Naxos avec les autres disciples. Et me voilà ici, le jour du départ. Mais qu'ai-je fait? Moi qui avais la vocation du géographe et tant de choses à accomplir. Qui me sortira de cet enfer? Tu n'as rien fait. Et personne ne te sauvera de ta prison. Toi seul le peux.
Ce n'est pas en blâmant les erreurs des anciens que tu t'échapperas d'ici, car quelle est la devise que tu as lue sur la porte de mon atelier? Il ne savait pas que c'était impossible, alors il l'a fait. Précisément. Tu dois persévérer, car assumer ta filiation, quel qu'en soit le poids, et en extraire le meilleur. De mon côté, ma place est ici. J'ai bâti ces murs. Je suis chez moi. Nos paroles ne sont qu'égoïsme, père. Le crétin appelle égoïste celui qui ne souhaite pas lui plaire. Le compétent nomme inspirant celui qui ne se soucie pas du regard des autres. Je vais te raconter une histoire maintenant, Icare. La prison la plus dure n'est pas de pierre. Elle se dresse dans l'esprit. Quand un taureau naît, on l'attache à une lourde chaîne. Il lutte, sans pouvoir se libérer. Et en grandissant, il devient assez fort pour briser ses liens. Mais alors il n'essaie plus. Un simple fil suffit à le retenir. Icare, ce n'est pas le lien qui enferme, c'est la croyance d'être captif. Là est le véritable labyrinthe, celui que chacun porte en lui. Père, tes murs s'étendent sans fin, en pyramide trompeuse. Au-devant de nous, nulle issue ne s'ouvre. Mais au-dessus, oui, au-dessus de nos têtes, le ciel demeure libre. J'y ai vu les oiseaux, créatures de l'air, qui nous visitent et nous quittent, comme jouent et déjouent les enfants aux règles de leur maître. Je commençais alors une collection de plumes, en arpentant ces allées infinies. Patient comme Chronos, j'amassais un trésor volatile. Je sus qu'un drachme de plumes est plus précieux qu'un drachme de plomb quand la liberté pèse. Il me fallait fixer ces rames du ciel, les unir en une voile. Quand un essaim d'abeilles m'indiqua qu'une ruche prospérait en ces lieux. D'un souffle de poussière, je trompais les abeilles, qui crurent au feu et quittèrent leurs alvéoles. Je récoltais alors cette cire et soudais, plume après plume, jusqu'à tisser ces ailes, qui me hisseront par-delà la mer et le ciel. Et pour gagner le sommet, une faille noire dans la pierre me servit d'escalier de fortune sur la piste de Saturne. J'en connais désormais le chemin, père. Être parent n'est pas porter son enfant, mais préparer le jour où il cheminera seul. Tu as bâti tes ailes par toi-même, Icare. Laisse-moi t'accompagner sur cette muraille, hors de ce chaos. Et quand tu atteindras la falaise, élance-toi sans te retourner. Mon regard te suivra.
ciel m'échappe. Il m'aspire et me repousse. Épouse le vent, Icare. Danse avec le flot des airs. Vous ne faites qu'un. Mes ailes tremblent. Pense-toi en oiseau, Icare. Tes bras sont des voiles. Ton vertige, un désir. Et ton appel, l'inconnu. Mon souffle manque. Mes bras me brûlent. Pose tes yeux sur l'horizon. Regarde là où la mer et le ciel se confondent. Respire, mon garçon. Père, je vole. Par les dieux, mes pieds ne touchent plus terre. Oui, mon fils. Tu t'es affranchi de mon destin et des murs que j'ai bâtis. Aussi demeure vigilant, car si ton vol est trop bas, les flots engloutiront tes ailes. Mais si ton vol est trop haut, ta cire fondra sous le feu du soleil. Tiens le juste milieu, Icare. Ni trop haut, ni trop bas. Juste en équilibre. En équilibre, Icare. En équilibre.